oro kono bisna rok gerei yak rok gerei andra gondra jo borok tong Tipraha 180 jon raja salangkha o hani besa hangke gengthai bara tiprasa rokhnei hinjak phayo fiaba o ha tiprasa ni hingke tini tangai masa ya manung ya angai asuk biya lengkha te bofruba o birmani ya kaklangnai mungsa gerei kannani chanani tongnani te gerei ration card amti haino takhuk bijoy debormani kepal tipraha ni tiprasa Nepal Sri Lanka Pakistan eba Bangladesh ni dafai o manthai rokmania tabuksak jora chongmari sampakhe kami kami kai kami hamkrai ni kok firlayo fiaba tabuksak jora mungsamania tipra hapangni thani takhuk bijoy deborma jodino Bharat hafang NRC khlaikhe takhuk bijoy deborma songhai borok se Bangladeshi hnei ma thangya thangthotok Bijoy debormani nikuma Rajchandra Sodorpara Post Office Yakrai Bazar PS Kalyanpur o area ni MDC Chittoranjan Deborma te MLA Pinaki Das ni andaro amti kheno chuno logiri nai tongdi Tripuri khorang jeng taibo chai tongna rutugai tikhlainani isingni kokno norok o jaga tongmani bisi bisi kakha जों ओंखारले अर 4 বছর ओंखा 4 বছর kakha norok no কোনো পার্টি বা কোনো সুবানাই মথারক রেশন কার্ড নক হোক নরক সানা নানি সাইজরক সুবানাই রক করিজা के बखरिले রেশন কার্ড দতং रेशन कार्ड गरै নক হোক রিনা হিনে বকरै के बो रिना हनि सायावले बकबो তৈরকনি ব্যবস্থা দতং दैनि व्यवस्था गरै ताबो जों अबै जुगोसो जों ताबो तंना जाओ gai norok mo tongmani hingai tam nok kalai म हंगा साब सेन्टार kesam गोसाम sab center kesam hingai हस्पिटाल साब सेन्टार गोसाम nini sarai khorok busuk आनि सेराय खराताम borok tongbai kha borok sabai kha मासा काइखा बुरै ताइ मांनि तंखो सला borok vibranto nang tongbai kha बिफान तो बंनि नक नक तंनाबो जागा गरै हुनानि जागाबो गरै नि कुदोग्लाबो किचिनि सिक एइ आबा आपति nini mungkai tam mungkha आनि बुमखै बिजय बिदिराव उन्ता bijay debroma ni logi नि बाइ बुमखै सैनारनि दब्बो मांखाटा 4 বছর হাইকা খানা ওরা তংমানি 4 বছর ओंखा রেশন কার্ড বকরি কো কোন कुरिको সরকার কোন সুবাসর খালায়া না खायाको গাইনরক তাবুক সরকারনি থানি তাম সুবাসু মানে সাবনি থানি তাম মান থাইরক সুবাসরক মাননি মুসুং সাইদরক খাইলা জানা মুসুং नगरक किजा माना मुसुमानि নগরক কারেন্ট রক তুই রক दगाव ति रंनि जतन बाटा গে সামুং নংরক বাহাই চালাই তংলাই জাকা তাম হাইরক সামুং খালাयै आबायको आहाया बलवा बुफांरक तानै जों nong oro wati rok kalayo na वाटिखलाय म अससे wati kalayo hingkai sung to geribi gra phano samung nungrok to sawi tong nango salo phati busukrok sawi soli tong lekha जोंबा थ फासे मासा या या पिरक ता samung rok bokuno gerinya सामुं ताब ताम तंग मा कुन करे हाया तुखा तुखि खिचालाय ता बरकाबा je nong ni bukhawo saijorok norok sabono sannani musung norok sabo bai subajaknani musung norok ni kesar mung tamo sadi आनि खोथार मुखा आं तो तिबा मथाबाय मा saijorok tibra mothani thani saijorok mana musungo मुसुंगो कसे गरि हंगाय aw nangma kokno nadi bongni nok rok na hari naidi ang bongni nok bising rok bo phunugana bobo dispensary nok kesamsi bobo nok huk ham borok ora tongmani 4-5 bosor kaka bongni kuno ration card gerei tuini gerei current gerei masaya manungya ahano bolongni thalik bikhendok tanai bazarok phari sai tonglai jabo keba borokna naikol lai gerei help khani gerei borokno suba khangkai blaino sanai borokno naikol khangkai blaino sanai Hadi ke seng borok bobo hake thulai tonglai kha abo seng nai nok bising rok kisa video khalai phono ko nai dei borok obo hake tonglai jawo onogo dispensary nok kasam obo o jaga borok tonglai jawo na borok tongma jaga rok nai bong oro kono bisna rok gerei yak rok gerei andra gundra ko borok tonglai jama jaga rok obo borok obo tonglai obo tabuk Tipra motharok borokno blaiken khairok kai borokno blaiken subakai sanai ang sini
boba gra songrok no bo jekhane mekhane thangi subai tongmani nugo amni bagoi ang o video no phai mati sapaikya ani bokha tongthogya bongni nok ganti rok mami songsama jaga rok naidi bosok kisik misik bongni thapa koroi majang koroi norok dispensary nogo tongmani koi bosar wngkha Tiền có phở có các loại. ration card to tongnong ni Để các thầy chứ. keb subanai koroi keb nai kolai koroi nok sarkar no hoite mana mangkha Mấy ya? Để xong cắt cưới thì áp. kuno party rok phano phara phainor ma sajo phaina bagoi Cô cưới bਲੇ kia bố. keb phainai koroi ngai norok tabuk sarkar thani sajo rok mana da musong Mà nó mua super xin thì để xong cắt cưới. ration card guri phano norok no ration card sengno khai ri thun hini norok kobok na da musong Có bao nhiêu mua phân là thằng khá yak khá tông yak tôi ta. Khá cũng phải đúng. Yak tôi yak hay đi. ngai tabuk nok khuk rok ni bagoi ration card rok ni bagoi tabuk jasa party no phano jasa motha no phano tipra motha phano thun bjp phano thun jasa party phano thun kaisa norok kobok na da musong sajo manani bagoi subaso manani bagoi Ako mua phân là tay tam phải nè bơ. Giải phải nè cưới hình cái.